Komiði sæl. Það nálgast kosningu á höfuðdag. Mér líður illa vegna þess að ég óttast niðurstöðu þessara kosninga vegna samtala við nána vini, ættingja sem tala það að það sé svo sjálfsagt að skoða hvað Evrópubandalagið muni bjóða okkur. Ég bið ykkur að hugsa það á þessari stundu, hvað geti verið í boði og hvað sagt við mig, viltu ekki fá lægri vexti? Og svar mitt að sjálfsögðu eigum við að fá stjórnmálamenn sem taka áhættu í stjórnun peningamála með því að sitjast við eldhúsborðið sitt eins og Ólafur forsætisráðherra forðum sem skrifaði lög verðtryggingu, að sitja verðtrygginguna af. Það sagt við mig, viltu ekki fá lægra verð á afurðir, landbúnaðarafurðir, viltu ekki fá ódýrt kjöt, viltu ekki fá ódýrt svínakjöt og kjúklingakjöt? Mér finnst þessi spurning til mín vera næstum hlægileg með tilliti til þess að við erum í stöðu sem sjálfstæð þjóð með yndislegu og bestu matvæli sem hægt að fá og höfum burði til þess að borga það og meira en það ef að ríkisstjórnin hefði kjark til þess að átta sig á að greiðslur til bænda hafa lækkað frá því að niðurgreiðslur voru settar á og eiga þess vegna í dag að takast á við það vandamál sem þeir vilja ekkert gera við, að leggja niður virðisaukaskatt á innlenda landbúnaðarframleiðslu. Þá myndu samningar gilda gagnvart verkalýðsfélögunum og þá væri hægt að takast á við þann vanda 1, 2 og 3. Það engin vandi að taka niður vexti og horfast í augu við að þá þarf þjóðin að aðlagast því að lífeyrissjóðirnir hafi ekki frítt spil með því að öll peningaveldin í landinu hafa 3,5% verðtryggt af sínu fjármunum. Það eðlilegt? Eigum við ekki að leiðrétta þetta með því að hafa valið stjórnmálamenn sem þora að taka á þeim vanda sem við öll erum að biðja að gefa ungu fólki tækifæri til þess að takast á við að kaupa íbúð og ungu fólki tækifæri til þess að lifa glatt og ánægt í íslensku landi. Þurfa ekki að flýja land, þurfa ekki að horfast í augu við að það ekki hægt að halda áfram í þeirri stöðu miðaldra fólk sem horfist í augu við að börnin sín get ekki byggt yfir sig, get ekki eignast heimili. Hvar erum við stödd að eiga ekki stjórnmálamenn sem þora á taka á þessu augljósa að framkvæma? Mikið var ég glaður nú daginn þegar ég heyrði eitt sveitarfélag ætlaði að lækka gjöld í sambandi við byggingu íbúða í Keflavík og Reykjanesbæ. Það var alveg nýr tónn. Það var framsögn sem sagði við ætlum að stjórna í þágu Íslendinga með ábyrgð en ekki með að flýja land og biðja aðra að taka öll völd í landinu. Það það sem fólk ætlar að leggja upp með. Fyrirgefiði að ég segi það. Þetta áhætta
sem ég bið ykkur að skoða. Okkur vantar stjórnmálamenn sem þora að taka ákvarðanir. Trúi því. Þakka ykkur fyrir.